א גוט מארגן, ליום שישי פארטאגס, פרשת חיי שרה, מען גייט יעצט משלים זיין תורה, וואס גיימער גיין פארן גאנץ שנעל, עס איז אפאר pages אין תורה, ווי מען ענדיגט צו די מעשה פון די שידוך, וואס ער האט זיך שידוכים דא, וועט מען שוין אויכעט האבן א סגולה דורך דעם וואס מען וועט ענדיגן דאס, אז אלע וואס דארפן געהאלפן ווערן זאלן געהאלפן ווערן, און אין דעם זמן וועט מען זאגן אז דאס היינטיגע שיעור איז געווידמעט געווארן להרוצה בעילום שמו וואס האט געבעטן פאר זעקס, זעקס שיעורים האט ספאנסערט ער, איך רוף אים בעל היסוד, ווייל יסוד איז זעקס, ער באקומט שישי ווייל ער האט געמאכט זעקס שיעורים, so thank you very much, ס'זאל זיין א זכות פאר אים, ער זאל האבן הצלחה אין אלע זיינע זאכן, האבן מיר א נייע sponsor אויכעט פון שטאט ווין פון עסטרייך, ער זאגט אויך נישט זיין נאמען, איך ווייס נישט, דאס מוז איך מוזן אויפהערן דאס, מען גייט זאגן נעמען. איך קען די נעמען ווייל איך זעה דורך די QuickPay קען איך זעהן די נעמען, so די עיקר ס'זאל זיין הצלחה פאר אים אויכעט, און היינט איז די שיעור געווידמעט געווארן דורך אונזער תלמיד הישיבה סאני ליבערמאן, וואס ער, נישט חוץ פון דעם וואס ער איז דער תלמיד פון אונזער ישיבה, יוצא תלמידי ישיבה סאני, איז ער אויכעט די אפיציעלער host פון די שיעור אין קענעדע. ווען אונז זענען געפארן אין קענעדע האט מען געמאכט די שיעור ביי אים אינדערהיים, און ס'איז געווען א לשם ולתפארת, א גרויס חלק פון ישיבה האט surprised עיין שם אין יום, ווען איז געווען? לך לך וירא? ארץ אברהם איז געווען דעמאלטס. ארץ אברהם, יענע יענע געגנט ווער ס'וויל קען נאכקוקן דארטן, און די בחורים זענען געקומען זיי surprise ן דארטן, און גלייך נאכן שיעור זענען מיר צוגעגאנגען צום צום בית עולם אין טאהש, מ'איז געגאנגען צום טאהשער רבי זכותו יגן עלינו מתפלל זיין, און מ'איז אויך צוגעגאנגען צו די צו די מקום די קבר פון סאני'ס טאטע זכרונו לברכה וואס איז זיין יארצייט היינט, און ס'איז די שיעור געווידמעט געווארן לעילוי נשמת ר' משה יודא לייב בן ר' יחיאל מעכל, וואס איז מילים, ס'איז מילים, ס'איז הייליגע ווערטער, מילים איז משה ישעי', משה ישעי' לייב? משה יודא לייב בן יחיאל מעכל. וואס ער איז געווען א איד וואס אלע מענטשן אין טאהש געדענקען אים אלס א טייערע אינגערמאן געווען א געשמאקע אינגערמאן א צוגאטן צו לייט, ער האט געשריבן די דברי תורה וואס אונז לערנען היינט אין עבודת עבודה, ווער ס'האט אמאל אריינגעקוקט אין עבודת עבודה איז אלעס א גרויסע זכות איז צו באדאנקען די ר' משה יודא לייב וואס ער האט פארשריבן די תורות פון טאהשער רבי, און נאך און נאך אסאך מענטשן יעדער האט אסאך צו פארציילן וועגן אים, היינט איז זיין יארצייט אונז זעמיר טאקע צוגעגאנגען דארטן. שבת איז די יארצייט, אונז זעמיר צוגעגאנגען טאקע דארט צום ציון איבערגעבן א נחת report, און מ'האט מתפלל געווען דארטן אז ס'זאל זיין טאקע לזכות, און טאקע מיר בעטן יעצט דא אז די עולם זאל לערנען לעילוי נשמתו, לעילוי נשמת משה יודא לייב בן רבי יחיאל מעכל, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. ער זעט נחת פון זיין קינד, פון אלע קינדער, היינט האט מען געהאט א שיעור, ס'איז א מנין אידן וואס מ'איז געזיצן און געזאגט קדיש דארטן, זאל זיין טאקע א זכות פאר זיינע קינדער און פאר יעדן איינעם זאל געהאלפן ווערן, especially אלע בחורים וואס זענען געקומען צו פארן, זאלן טאקע יעדער איינער אויפגעראכטן ווערן ווי עס דארף צו זיין. זאגט די הייליגע תורה, וישם לפניו לאכול, מען האט געשטעלט פאר דעם עבד אברהם, מען האט אים געשטעלט עסן, צו קענען עסן, ויאמר ער האט געזאגט, איך וויל נישט ווערן distracted ביי די אכילה, לא אוכל, איך קען נישט עסן, עד עד אם דברתי דברי, נאך ווילאנג איך קען נישט רעדן מיינע רייד, ויאמר, האט מען געזאגט דבר, רעד, אין other words, איך בין, לאמיר get straight to the point, let's get to the point, איך וויל נישט דא קיין שלום עליכם, אה, זי צוזעט זיך, עס דאס, taste דאס, גארנישט, לאמיר קודם רעדן, נאכדעם וועלן מיר זיך זעצן עסן. ושביה כדמוי למיכל ואמר לא אוכל עד אמלא פתגמי ואמר מלא, רעד. ויאמר האט ער געזאגט, די ערשטע זאך האט ער זיך identified, עבד אברהם אנכי, איך בין דער קנעכט פון אברהם, ואמר עבדא דאברהם אנא, והשם ברך את אדוני מאוד, און דער אייבערשטער האט געבענטשט מיין האר מורא'דיג, ויגדל, און האט אים גרויס געמאכט ויתן לצאן און בקר האט אים געגעבן שוף און רינדער, וכסף און זילבער, וזהב און גאלד, ועבדים און קנעכט, ושפחות און דינסטן, וגמלים און קעמלען, וחמורים און אייזלען, והשם ברכו את רבונו לאחדא באחדא ויהב ליה אאן ותורין, וכתב ודהב, ואבנר ואמן וגמלא וחמורין צוזאמען, ותלך פארציילט ער די נס, מיין מיין האר'ס ווייב, זי האט געבוירן, ווער האט געבוירן? שרה אשת אדוני, דער שרה, די ווייב פון מיין מאן, פון מיין האר, בן האט געבוירן א baby, לאדוני צו מיין האר, אחרי זקנתה, און זי איז שוין געווען אלט, זי איז געווען א מורא'דיגע מופת, ויתן לו את כל אשר לו, און פאר דעם קינד, דער אויסגעבעטן קינד, האט ער אלעס איבערגעגעבן, די אלע זאכן וואס איך האב אויסגערעכנט יעצט. האט ער אלעס געגעבן פאר אים. וילדה שרה איתת רבונו, בר לרבונו, בשר לצבת, ויעבר יס כל דיליה. וישבעני אדוני לאמור, און מיין האר האט מיך אזוי באשוואוירן לא תקח אשה, נעם נישט קיין פרוי לבני פאר מיין זון, מבנות הכנעני, פון די חברה פון די כנענישע, אשר אנכי יושב בארצם וואס איך וואוין צווישן זיי, איך קען זיי צו גוט, please, נעם נאר פון די ריכטיגע חברה, נישט פון זיי. וקיים עלי רבונו למימר, לא תשא אצה לברי, מבנות כנעני, די אנא יוסף ארם. אם לא אל בית אבי תלך אל משפחתי. נישט, וועסט נישט גיין צו מיין טאטן, אויב וועסט נישט גיין צו מיין טאטנ'ס הויז, און צו מיין משפחה, ולקחת אשה לבני און נעם א פרוי פון מיין זון, אל האין לבית אבא תיזל ולזרעיתי, ותיסב אצה לברי, ואומר לאדוני, און איך וועל זאגן פאר מיין האר, אולי לא תלך האשה אחרי, what happens טאמער זי זאגט אז זי וויל נישט קומען ארויף אויף ארץ ישראל, וועגן, פארשטייסט? יא. גייט, מ'גייט נישט, מ'גייט, מ'גייט. וואס טוט מען אזא זאך? אמר זיי ביים מוהם לא יסייע סיי איצה בסוי. ויאמר אלי עד השם אשר שלחת לפניו ישלח מלאכו איתך. ס'וועט שיקן א מלאך מיט דיר. והצליח דרכך, וועסט מצליח זיין דיינע וועגן. ולקחת, דאס נעמען אשה א פרוי לבני פון מיין זון, ממשפחתי פון מיין משפחה, ומבית אבי פון מיין פאטער'ס הויז. אמר לי השם בפלוכת קדמוי, ישלח מלאכי עמך ויצלח דרכך, ותשא אצה לברי ומזרעיתי מבית אבא. אז תנקה מאלתי, דעמאלטס איז אריין ווערן פון מיין שבועה, כי תבוא משפחתי, עס קומט צו מיין משפחה, ואם לא יתנו לך, והיית נקי מאלתי, אויב זיי וועלן דיך נישט געבן, עס איז זיין ריין פון די שבועה. וכן תהיה זכאי ממתי, ארי שכל לזרעיתי, ואם לא יתנו לך, איז ה' זכאי ממתי. און דא קומט די נעקסטע פסוק, שטייט פיר ווערטער, וואס דאס איז די secret, פאר די וואס ווילן וויסן זענען אמאל אין traffic, טאמער איינער וויל צוקומען צו די שם פון קפיצת הדרך, די פיר ווערטער האט די שם פון קפיצת הדרך, און איך האב שוין אסאך מאל גענוצט, אונז ווייסט מען ס'איז א סוד, זאג נישט פאר קיינעם, דאס איז נאר פאר אונז די וואס follow ען די חק דא, אז ס'איז דא traffic, איך האב עס אייביג מורא'דיגע זאכן געהאט, ס'קען זיין פרייטאג אמאל די traffic געפערליך, ס'קומט אן אזא צייט און זאג די פיר ווערטער, ואבוא היום אל העין, אזוי ווי דו זאגסט ווערטער פלוצלינג ס'עפנט זיך אויף, ס'איז וואונדער איבער וואונדער, דו דארפסט נישט קיין shoulder, דו דארפסט נישט קיין tickets, ס'עפנט זיך אויף, און at least פאר די נעקסטע. אלע lights ווערן גרין. די lights ווערן גרין, די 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 ס'איז מורא'דיג, Waze report נישט געהעריג, ס'איז א נייע זאך. so וואס געשעט, איינמאל פארוואס, פאר דא פארציילט אליעזר, איך בין היינט געקומען צום קוואל, היינט בין איך געקומען, היינט בין איך ארויסגעפארן, היינט בין איך אנגעקומען. what? וויאזוי ביסטו געפארן? וויאזוי איז אזוי שנעל? אזא וועג נעמט לענגער. זאגט רש"י אז מכאן שקפצה לו הארץ, ער האט געהאט קפיצת הדרך, דא קומט די expression פון קפצה, קפיצת הדרך, ואומר, און ער האט געזאגט השם אלקי אדוני, דער אייבערשטער דער גאט פון מיין האר אברהם, אם ישך נא מצליח דרכי אשר אנכי הולך עליה, אויב דו וועסט יעצט באגליקן מיין וועג וואס איך גיי אויף איר, ועשת יום דיין לעינו ואמרת, השם אלוקי דרבנו אברהם, אם אזכה אן רעוא קדמך להצלחה אורחי, די אנא אזל עלה, הנה אנכי ניצב על המים, און ער פארציילט אין detail די גאנצע story, איך שטיי ביי די ברינען וואסער, והיו עלמה היוצאת, און די מיידל וואס איז ארויסגעגאנגען לשאוב צו שעפן, ואמרתי אליה, איך האב געזאגט פאר איר, השקיני נא, טרינק מיך אן מעט מים אביסל וואסער, מקדך פון דיין קריגל, הא אנא קם על עינא דמיא, ואלימתא דתפיק ולמימרא, ואמר לה, השקיני כעין זעיר מים מקילתך, ואמרה לך, געזאגט פאר מיך, גם אתה שתי, ואמרה, און זי געזאגט פאר מיך, גם אתה שתי זאלסט טרינקען טאקע, וגם לגמליך אשאב, איך וועל אויך שעפן פאר דיינע קעמלעך, היא האשה אשר הוכיח השם לבן אדוני. איך האב איך האב געטראכט צו מיך, אז טאמער גייט זי זאגן די אלע זאכן, דעמאלטס איז זי די פאסיגע פאר מיין זון פון מיין הארץ. ותאמר לי, אף את אשת ואף גמלך אמלא, היא אצה תזמן השם לבר אבוני. אני, טרם אכלה, נאך איידער איך האב נאך געענדיגט לדבר צו רעדן אל לבי צו מיין הארץ. קיינער האט נישט געהערט, ס'איז געווען מיין אייגענע thoughts. והנה, רבקה יצאת, וחדה על שכמה, ותרד העינה, און זי איז אראפגעגאנגען צום קוואל, ותשאב און זי האט אפגעשלעפט, ואומר אליה זאגט פאר מיר, השקיני נא. האב איך געזאגט צו איר, טרינק מיך יעצט אן, אנא על עד לא שיצאתי למעלה מלבי, ורבקה נפחת וקילצה על כספה, ונכנסת לעינו ומלאת ואמרת לה, השקיני כען. ותמהר, און זי האט זיך געאיילט, ותורד כדה מעליה, זי האט אראפגענומען די קריגל פון איר ותאמר און זי האט געזאגט שתה טרינק, וגם גמליך אשקה און אויך דיינע קעמלעך זאלן טרינקען, ואשת, און איך האב געטרינקען, וגם הגמלים משקתה, און אויך די קעמלעך האבן געטרינקען, והוכיח ואחיתת קלצה מלה, ואמרת אשת ואף גמלך אשקי, איש שתה, ואף גמלי אשקיית, ואשאל אותה, און איך האב איר געפרעגט, ואומר און איך האב געזאגט, בת מי את, וועמענס ביסטו? ותאמר, און זי געזאגט, בת בתואל בן נחור, אשר ילדה לו מלכה. ואשים הנזם על אפה, איך האב אראפגעלייגט די נזם על אפה, והצמידים על ידיה, דו זעסט די bracelets, איך האב עס ארויפגעלייגט דארטן, ושאלת יוסף המרת בת מן את, והמרת בת בתואל בר נחור די לייטערס ליים מילכה, ואשר קדוש על אפה, ואשר על ידה, ואכרע איך האב מיך געקניט, ואשתחוה איך האב געליבט לה' צום אייבערשטן, ואברך את ה' אלוקי אדוני אברהם, אשר הנחני איך האב געבענטשט דעם הייליגן באשעפער, די גאט פון מיין האר אברהם, אשר הנחני בדרך אמת האט מיך געלייגט אינעם אמת'דיגן וועג, לקחת צו נעמען את בת אחי אדוני לבנו, א cousin לבנו פאר זיין קינד. וכרתי את גלעד כבוד השם ברוך יד השם עלי דרבנו אברהם ודרבנו באורך קשוט למעשה יד באחי דרבנו אברהם ועתה און יעצט אם ישכם עושים אויב עטס ווילטס טוהן חסד א גענאדע ואמת און אמת את אדוני מיטן האר הגידו לי זאגטס מיר ואם לא הגידו לי ואפנה אל ימין או אל שמאל אויב זאגט עטס ניין for whatever reason עס טויג נישט די שידוך זאגט מיך דעמאלטס ואפנה דער האב איך דארף איך האב איך נאך מיין דזשאב נישט געפינישט איך האב מוזן גיין אל ימין ימין זאגט ער מיינט צו זאגן רשי זאגט לבנות ישמעאל או אל שמאל לבנות לוט זענען אלע געווען cousins אבער מען דארף גיין מען דארף וויסן ווי מען רעדט דא. איך אן אם אייז כאן עבדין טיבי קשוידים רבוני חבי לי אם לא חבי לי את פני אבינה או אל שמאלו. ויען לבן ובתואל לבן און בתואל האבן געענטפערט ויאמר געזאגט מהשם יצא הדבר. דאס דאס קומט ארויס פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט עס איז ארויסגעגאנגען די זאך פונעם אייבערשטן, לא ניחא דבר אליך רע, עס קען מען נישט רעדן קיין שלעכט ווארט או טוב אדער אדער גוטס מיינט צו זאגן זיך אפצוזאגן מיט א גוטן תירוץ אז זי איז נאך צו יונג און זי דארף נאך דאס דארף גיין אין seminary דאס וואס איז לבן ובתואל ואמרו מקדם השם לפניך בסגמא אז אנחנו יכולין למללא עמך בשעותיו הנה רבקה לפניך רבקה איז דא פאר דיר קח ולך נעם און גיי עס איז אשה לבן אדוניך זאל זיין א פרוי פאר די זון פון דיין האר, כאשר דיבר השם אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט, ורבקה קדמך דבר באזל, ותהא אצל לבן רבונך כמדם על השם, ויהי כאשר שמע עבד אברהם, און אזוי ווי אברהם עבד אברהם האט געהערט וואס דא גייט פאר, ממש א מופת, מען זעט אלעס געשען אזוי ווי אזוי ווי ביי א שידוך, עס צו זען ווען ס'קומט למעשה ביי א שידוך, די moment ס'הייבט זיך אן צו רוקן, crazy זאכן געשען, what? דאס וואס איך האב אייביג מורא געהאט אז דאס וועט מיך שאטן, פונקט דאס האט זי הנאה, דאס האט זי געוואלט, די ממש אזוי? ס'איז מורא'דיג. ויגש שמע עבד אברהם את הדברים וישתחו ארצה האט זיך געבוקט להשם. ויבא קדש מה עבד אברהם יספק המים און ס'גייט על ארעא קדם השם. ויוצא העבד כלי כסף אזוי ווי מ'האט שוין געהערט אז ס'איז שוין געווארן די ס'ווערט שוין די שידוך, אה געעפנט די suitcases, ער האט ארויסגענומען כלי כסף זילבערנע כלים, כלי זהב און גאלדענע כלים, ובגדים און קליידער, ויתן לרבקה געגעבן פאר רבקה, ומגדנות און נאש, נתן לאחיה האט ער געגעבן פאר די ברידערס, דאס טו פאר דיך, געברענגט פון ארץ ישראל, פירות פון ארץ ישראל, אונז ווייסט מען אז פירות אין ישראל איז געווען זיסע געשמאקע פירות, גרויסע פירות, קום הער איך האב דיך געברענגט א טרויב, טרויבן, איך האב דיך געברענגט א peach, א מילגרוים, דא האסטו, עסט, enjoy it, לאחיה פאר די ברידער לאמה פאר די מאמע. ווי איז ווי איז בתואל אבער ווי די טאטע? זאגט רשי בתואל היכן היה? היה רוצה לעכב ער געוואלט אפהאלטן די שידוך, ובא מלאך והמיתו, took him out, העי, האט אים ארויסגענומען פון דארטן, שוין, ואפיק עבדא מנן דכתב ומנן דהוה לבשין ויהב לרבקה ומגדרן יהב לאחיה לאמה, ויאכלו וישתו, זיי האבן געגעסן זיי האבן געטרינקען, הוא והאנשים אשר עמו ער מיט די מענטשן מיט אים, וילינו זיי האבן זיך גענעכטיגט, ויקומו זיי אויפגעשטאנען בבוקר אינדערפרי ויאמר און געזאגט שלחיני אדוני קען מיך שוין פארשיקן צו מיין האר ויחלש שתי הוא וגבריא דאמא ובתי וקמי בצפרא במעמד שלחיני לבת רבונו ויאמר אחיה ואמה און די ברידער און די מאמע האבן געזאגט תשב הנערה אתנו ימים או עשר לאז דאס קינד נאך זיצן די מיידל זיצן מיט אונז אפאר טעג אדער 10 טעג אחר תלך דאן קען זי אהיים גיין דאן קען זי הינגיין ואמר אחיה ואמה תיתו ולמדו עמנה אידן באידן אויב עשר ירחים אדער 10 ירחים מיינט 10 חדשים אדער 12 חדשים יא בתר כן תזיל נאכדעם וועסטו גיין א ימים מיינט עס זאגן א יאר זאגט רשי ימים שנה כמו ימים תהא עגלתו שכך נותנין לבתולה זמן י"ב חודש לפרנס את עצמה בתכשיטים ויאמר אליהם אל תאחרו אותי פארזוימטס מיך נישט האלטס מיך נישט אויף דא השם הצליח דרכי, דער אייבערשטער האט באגליקט מיין וועג, שלחני שיק מיך אפ ואלכה אל אדוני לאמיך גיין צו מיין הער, אלעס גייט ווי עס איז געראכטן, גיי דערמיט מיט, האב נישט מורא, אלעס וועט זיין גוט, וימענו לא תאחרני אותי והשם יצלח אורחי, שלחני ואעבור לבת רבוני, ויאמרו, האבן זיי געזאגט נקרא לנערה, לאמיר פרעגן וואס די מיידל וויל, ונשאלה את פיה, מ'וועט פרעגן וואס איר מויל זאגט, ואמרו נקרא לה לאינימתא, ונשמע מה היא אמרה, ויקראו לרבקה בגרף רופן רבקה, וואס? און דא נעמט מען א ראיה אז מען דארף פרעגן די מיידל וואס זי זאגט, און וועגן דעם, וויאזוי הייסט עס ווען מען ווערט א חתן כלה? די ווארט. וואס איז די ווארט? די ווארט, מען פרעגט וועלכע ווארט, שוין זען וועלכע ווארט. מען פרעגט די פרוי, וואס איז די ווארט פון דיין מויל? ויאמר נקלה אל לבן ושמע, מה די אמרה, וואס זאגט זי? וואס איז די ווארט? וואס? She said yes, דאס מיט די יא, ממש אזוי. ויקרא לרבקה, און מ'איז געגאנגען צו רבקה, מ'האט גערופן רבקה, ויאמר אליה, מ'האט געזאגט פאר איר, התלכי עם האיש הזה, דו ווילסט גיין מיט דעם, מיט דעם מאן? ותאמר האט געזאגט, אלך, yes, איך וויל גיין. מ'לייגט ארויף און די קעמלעך זענען געפארן צוריק מיט אזעלכע bumper stickers אין די back, she said yes, אלך, איך וויל גיין. ויקראו לרבקה ואמר לה, התזלי עם גברא הדין, ואמרת איזל, אה, וועגן דעם איז געלייגט אויף די אייזלעך, אייזל, איך וויל גיין. וישלחו את רבקה אחותם, און וואס איז געשען דא? זיי האבן אוועקגעשיקט את רבקה אחותם, זייער שוועסטער רבקה, ואת מניקתה און איר וואס זאגט רשי? נישט גארנישט? כ'האב קשיות דא. But לאמיר גיין ווייטער. יא, איר basically איר nurse. איר nurse. ואת עבד אברהם און די קנעכט פון אברהם ואת אנשיו און זיינע מענטשן. וישלחו את אברהם אחותם ואת מניקתו ואת עבדא דאברהם ואת גברא. פסוק ס'. ויברכו את רבקה און די ברידערס האבן געבענטשט, זיי האבן געבענטשט רבי רבקה ויאמרו לה, זיי האבן געזאגט פאר איר, דאס זאגט מען אויך ווען מען גייט צודעקן די כלה ביי די חופה, זאגט מען די פסוק, אחותנו די שוועסטער, את היי, את היי לאלפי רבבה, פון דיך וועט נאך ארויסקומען טויזנטער, צענדליגער טויזנטער, וירש זרעך את שער שונאיו, דיינע קינדער וועלן נאך ירש'נען די טויער די שטעט פון זייערע פיינט. וברכו את רבקה ואמרו לה אחותנו את הוה לאלפים ולרבבם, ויתבו בניכם יזכרו את עיניהם. ותקם רבקה, און רבקה האט זיך אויפגעשטעלט ותענה ותרכבנה ותרכבנה על הגמלים, און מען האט אנגעגארטלט דעם קאם, וגסה די engines פון די גמלים, ותלכנה אחר האיש, נאכגעגאנגען דעם מאן, ויקח העבד את רבקה, און דאס עבד גענומען את רבקה, וילך. הלך ילך ובכה, און געגאנגען. שוין. פארשטאנען? און געגאנגען. וקמת רבקה מלמטה רכיבה על גמליה ואזל בתר גבריה, און די ווייב עבדה את רבקה ואזל. ויצחק בא, און happens to be די story גייט יעצט אז יצחק איז געקומען פון וועלכע פלאץ? געדענקסט ווי ישמעאל איז געווארן פארטריבן? האט הגר געגעבן א נאמען באר לחי רואי פון דארטן. והוא יושב בארץ הנגב, ער איז געזיצן דארטן אין ביי די ביי די ביי די נגב, די דרום זייט פון לאנד. און דארט איז געווען נאנט צו דער ברונעם וואס האט געהייסן באר לחי רואי, וואס דער ברונעם איז געווארן באשאפן דעמאלטס ווען הגר ווען ישמעאל איז געווען דארשטעריג, און ישמעאל האט געוויינט, און ישמעאל האט עס געווען. ויצחק יסף במבאר במבאר דמלך יומן ישחק זיי לה, והוא יסף בארעא דרומא. ויצא יצחק לשיח בשדה, יצחק איז ארויסגעגאנגען צו רעדן רעדן צום אייבערשטן, דא זעט מען שיחה, רעדט צום אייבערשטן, ער איז געגאנגען, so זאגט רשי ער האט מתקן געווען מנחה דא, אבער וויאזוי האט מען עס נישט געהאט קיין סידור געעפנט צו מנחה, ער האט געבעטן צום אייבערשטן, און וויבאלד ס'איז געווען די זמן האט מען נאכדעם נאך אים האט מען מתקן געווען מנחה, און לפנות ערב פאר ס'ווערט נאכט, וישא עיניו האט אויפגעהויבן זיינע אויגן וירא געזען והנה גמלים באים, וואס גייט דא פאר? קעמלען קעמלען קומען, ופק יצחק בצלאל בחקלא, נעם מיר פון אראש, איז גאף א נוי, עפענט די אויגן, ויחזו, און ער זעט והא גמלי אתאן, קעמלעך, קעמלעך קומען. ותשא רבקה את עיניה, רבקה האט אויפגעהויבן אירע אויגן, ותרא את יצחק, זי האט דערזען דעם יצחק, ותפול מעל הגמל, איז אראפגעפאלן פונעם קעמל. זי האט זיך אזוי אראפגעשליידערט פונעם קעמל. איז קפץ רבקה את עיניה וחזתה את יצחק ותרך עננה, און זיך אזוי ותרך עננה האט אראפ מעל גמלה פונעם קעמל. ותאמר זי געזאגט אל העבד צום קנעכט, מי האיש הזה, כי עז, ווער איז דער מענטש דארטן, ההולך בשדה וואס גייט אין וועג, לקראתנו, קעגן אונז. ויאמר העבד, האט דער קנעכט געזאגט, הוא אדוני, ער איז דער חתן. ער איז עס. ותקח הצעיף, זי האט גענומען דאס veil, ותכס, און זי תתכס, זי האט זיך באדעקט. אלע מנהגים וואס אונז טוהן מיר היינט ביי חתונות דאס אלעס קומט פון די פרשה. ואמרת לעבדו מאן גברא דייכא דמהלך בחקלא דקדמותא, אמר עבדו הוא רבוני, און סיי וואס איפה ויתכסי. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה, וישתא עבדו ליצחק את כל פקודתו די עבר, ויביאה יצחק באהלה שרה אמו, און יצחק האט איר געברענגט צו די געצעלט פון איר מאמע, פון זיין מאמע שרה. פארוואס ווערט דערמאנט דא שרה, די מאמע פון שרה, זאגט רשי, ווייל שרה ווען זי איז ווילאנג זי איז געווען דארטן, איז געווען א מורא'דיגע הייליגע energy, און ס'האט מען געזען די ברכה אריינקומען דארטן, די לעכט האבן געברענט, די טייג האבן זיך געיוירן, און די וואס נאך געווען א וואלקן, און דא זעהט אז די רבקה קומט אן, און boom, די אלע, די אלע energies קומען צוריק, מען זעהט נאכאמאל, שור, ויקח את רבקה, האט זי גענומען דעם רבקה, ותהי לו לאשה, און מזל טוב, גענומען פאר א ווייב, ויאהבה, האט איר ליב געהאט, וינחם יצחק אחר אמו, און דאס האט יצחק געווארן געטרייסט, נאכדעם וואס ער האט געהאט גע grieve ט נאך זיין מאמע, אבער די joy און די שמחה און די אהבה וואס ער האט געהאט מיט זיין ווייב, האט אים געברענגט צו שלימות און צו אמת, צו א fulfillment, אז ער האט אויך געקענט זיך טרייסטן נאך די pain וואס ער האט פארלוירן זיין מאמע. ואהלה יצחק במשכנו וחזו, ותקן עבדו כעבדו שרי מאי, און עס סיי ווי אז רבקה האט חתונה מיט רבקה, אבל אל אונטער זיין ווייב ברחמה, ליב געהאט, ויתנחם יצחק בתר מיתת אמו. זאגט דער הייליגער פסוק ווייטער, שישי, שישי, ויוסף אברהם, און אברהם האט זיך פארמערט, ויקח אשה, ער האט גענומען א ווייב, ושמה קטורה, איר נאמען יעצט איז געווען קטורה. זאגט רש"י אז זי הגר, דאס איז געווען הגר, און ס'איז געווען אזא, מ'האט צוריק גענומען הגר, און פארוואס האט מען גערופן קטורה, ווייל ס'איז געווען אזוי ווי קטורת, ס'טייטשט אז אירע מעשים זענען געווען אזוי שיין ווי די קטורת, פארוואס? because זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט קיינעם אנדערש, אזוי זאל קענען נאכאמאל צוריק חתונה מיט אברהם, און הגר האט צוריק חתונה געהאט דא מיט מיט אברהם, און און ויוסף אברהם מסב יצחק שמה קטורה, און זי האט געהאט נאך babies, so היינט אוודאי ווען איינער פרעגט וויפיל קינדער האט אברהם געהאט, ביסטו געווארן צו זאגן צוויי, right? יצחק און ישמעאל, guess what? מזל טוב, ס'דא נאך babies דא, ותלד לו געבוירן פון אים את זמרן, ואת יקשן, ואת מדן, ואת מדין, ואת ישבק ואת שוח, כ'ווייס שוין וואס מ'געט שוין נישט די נעמען היינט. יקשן קום שוין אהער! כ'האב געזאגט יא יקשן! יקשן לעבאוויטש קום אהער! so נאך א מזל אז מ'געט שוין נישט די נעמען, דאס איז גוי'אישע נעמען, ס'איז דאך קטירה'ס נעמען. ואת מדן ואת מדין, מדן מיט מדין בכלל האבן זיך נישט געקענט אויסקומען מסתמא. מדן, יא, כ'האב גערופן מדן נישט מדין. so מדן מדין ואת ישבק, דער ישבק איז געווען א ישבק, און ואת שוח, וילד את לאה זמרן ואת יקשן ואת מדן, כ'בין נישט חוזק מאכן, זיי זענען געווען אונזערע פעטערס. יא. פעטער יקשן, געברענגט א present? יא, כ'האב געברענגט לאקשן. יקשן'ס לאקשן. ויקשן ילד את שבא, איז געבוירן שבא ואת חירי ואת מרא, ניין, את שבא ואת דדן, ובני דדן היו עשירים, נישט עשירים, עשירים מיט א אלף, זיי האבן געהאט קליין געלט, עשירים, אדער עשירים מסתמא איז א נאמען פון א פלאץ זאגט רש"י, ראשי אומות, עשירים עס קען זיין Assyrian פון סיריע, עשירים מיינט קען זיין די Assyrians, פון עשירים ולטושים ולאומים. ויקשן הוליד את שבא ואת דדן ובני דדן הוו למשריין ולשכונין ולנגוון, לויט תרגום sound עס אז ס'איז א אפטייטש פון עפעס, און לויט רש"י sound עס ווי ס'איז די נאמען פון די קהילות. יא, חתן איז הענגעדיג. ובני מדין, און די קינדער פון מדין האבן געהייסן עיפה ועפר, עיפה, יא, כ'האב געזאגט עיפה נישט עפר, עיפה ועפר וחנוך ואבידע ואלדעה, כל אלה בני קטורה, ובני מדין, עיפה ועפר וחנוך ואבידע ואלדעה, כל אלה בני קטורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, און אברהם האט געגעבן אלעס וואס ער געהערט פאר אים האט ער געגעבן פאר יצחק, ויהי אברהם את כל דיליה ליצחק, ולבני הפלגשים אשר לאברהם, פאר די זון פון די פלגשים, פלגשים איז געמיינט צו זאגן א פרוי וואס מען וואוינט מיט איר אן א כתובה, רש"י זאגט ס'איז נאר געווען איין פלגש, ווייל קטורה איז הגר. שוין, ונתן אברהם האט אברהם געגעבן מתנות, געגעבן מתנות, וישלחם האט זיי פארשיקט מעל יצחק בנו, זיי האבן שוין נישט געדארפט זיין מיט יצחק זייער קינד, בעודנו חי, ווען ער נאך געלעבט האט ער עס קענסט אהיים גיין, קענסט גיין קדמה צו מזרח זייט ארץ קדם צו א לאנד וועלכע געפינט זיך אויף מזרח זייט פון ארץ ישראל. ובני חנוס לאברהם יצא אברהם מיט מתנה. שכינה מעל יצחק בריה באוירא ויקיים קדימה להרי מדינך ואלה ימי שני חיי אברהם איז געווען די לעבנס טעג פון אברהם אשר חי וואס ער האט געלעבט מאה שנה הונדערט יאר ושבעים שנה און זיבעציג יאר וחמש שנים און פינף יאר אזוי ווי ביי שרה זעהט מען עס אויך ביי די מין סיסטעם זאגט רש"י בת קוף כבן עין ובת עין כבן ה' בלא חטא אן א זינד אברהם אבינו. ואילן יום בשני חיי אברהם דחיי במאה ושבעין וחמש שנים ויגוע און ער איז ער איז אויסגעגאנגען וימת אברהם און אברהם איז געשטארבן בשיבה טובה ווען ער איז שוין געווען אלט זקן שיבה טובה איז א גוטן עלטער זקן אלט ושבע און ער איז געווען satiated ער איז געווען זאט מיט גוטס וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן ויאסף אל עמיו און ער איז אריינגעברענגט געווארן צו זיין פאלק, ער האט זיך באהאפטן מיט די צדיקים פון יענער וועלט שוין. ויתנגד ומת אברהם בשיבה טובה שבע שבע ימים ויתקן אש לעמו ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. יצחק און ישמעאל די צוויי ברידערס האבן באגראבן זייער טאטן אל מערת המכפלה, צו די מערת המכפלה על שדה עפרון בן צוחר החתי אשר על פני ממרא, ממרא, דאס האט מען געקויפט אנהייב פון די פרשה, שוין צו איז געקומען און דארטן באגראבן אים אליינס. וקבור יוסף יצחק וישמעאל בנו במערת כפלתא בחקל עפרון בן צוחר חיתאה די על אפי ממרא השדה, דער פעלד, אשר קנה וואס דער האט געקויפט, וואס אשר קנה אברהם וואס אברהם האט געקויפט, מאת בני חת פון די חיתים, שמה קבר אברהם ושרה אשתו, דארט האט מען באגראבן אברהם און זיין ווייב שרה. חקל, בזמן אברהם עם בני חת תמן דארטן איז קבר אברהם ושרה אשתו. ויהי, און ס'איז געווען אחרי מות אברהם, נאכדעם וואס אברהם איז שוין געשטארבן, ויברך אלקים את יצחק, און דער אייבערשטער האט געבענטשט און געטרייסט דעם יצחק בנו, זיין זון יצחק, וישב יצחק, און יצחק האט זיך באזעצט עם באר לחי רואי, לעבן די ברונעם וואס הייסט באר לחי רואי. ויבשר דמות אברהם ברוך שם את יצחק בריה, ויסב יצחק עם באר אלימלך, כיומא אתחזי עלה. זאגט די הייליגע שבי, זאגט די הייליגע פסוק ואלה, און דאס זענען געווען תולדות ישמעאל די קינדער פון ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, וואס די Egyptian הגר האט געבוירן שפחת שרה, וואס איז געווען די שפחה פון שרה לאברהם צו אברהם. ואילן תולדות ישמעאל בת אברהם בילדת הגר המצרית, אם שרה לאברהם, ואלה, דאס זענען שמות די נעמען בני ישמעאל פון די קינדער פון ישמעאל, ושמותם און זייער נעמען לתולדותם זייערע קינד זייערע לתולדותם און וואס טייטש לתולדותם? לויט זייער עלטער, בכור ישמעאל האט געהייסן נביות, נאכדעם געווען וקדר, אדבעאל און מבשם, ואלו שמות בני ישמעאל בשמותם ובשמותם, בכור ישמעאל ונביות, וקדר ואדבעאל ומבשם, ומשמע ודומה ומשא, ומשמע ודומה ומשא, ווי דער תרגום זאגט ומשמע, ומשמע, ומשמע ודומה ודומה ומשא, ומשא, חדד חדד ותימא ותימא יתיר יתיר נפש נפש וקיימא. אבער עס איז אריין אין חסידישע ספרים וועסטו זען אסאך זאכן שטייען אויף די ווערטער, עס איז נישט סתם נעמען, נאר אייביג איז דא נאך זאכן וואס מען קען זען וואס איז מרומז אין די זאכן. חדד ותימא יתיר נפש וקיימא. אלה הם, דאס זענען געווען בני ישמעאל, די קינדער פון ישמעאל, ואלה שמותם זענען נעמליך מצרים, זייערע הויפן, זייערע אפענע שטעט, ובתרוסם און זייערע באפעסטיגטע שטעט מיט א מויער, זענען געווען שניים עשר נשיאים, געהאט 12 הויפטן, לאמותם, צו זייערע פעלקער. אילן אילן בני ישמעאל ואילן שמע הסון, ובפצחיון, ובקרחיון, תרין עשר רב רבין, לאמם. ואלה, און דא, און אזויפיל זענען געווען שני חיי ישמעאל, די לעבנס טעג פון ישמעאל, מאה שנה הונדערט יאר ושלושים שנה און דרייסיג ושבע שנה און זיבן יאר, ויגוע, ויגוע נוצט מען נאר אין א לשון ווען א צדיק, so לערנט מען ארויס פון דא אז ישמעאל האט תשובה געטון צום סוף, ישמעאל איז געווען א, ער האט געהאט א גרויסע שטאפן הוט מיט ווייסע זאקן, און א בעל תשובה, ער האט תשובה געטון, ישמעאל האט תשובה געטון מאה שנה ושלושים שנה, ויגוע וימת ויוסף אמיו, ואילו שני חיי ישמעאל מאה שלש שבע שנים ותנגד מות איז לעמי, וישכנו און זיי, ווער ישמעאל'ס קינדער, האבן גערוהט, מחוילה עד שור, פון שטאט חוילה ביזן שטאט שור, אשר על פני מצרים וואס איז פאר מצרים, בואכה אשורה, דאס פלאץ קומט אן ביז צו די גרעניץ פון לאנד אשור, וואס איז אסיריע, על פני כל אחיו פאר זיינע ברידער זמרן און יקשן, נפל האט ער גערוהט, ווער ישמעאל, ושרוי מחוילה עד חגלה על אפי מצרים, מטר אסור על אפי כל אחי שרא. ק ה פסוק, ק ה פסוקים, א 105 פסוקים, יהוידע איז א סימן, חסלת פרשת חיי שרה. נביא, מ'גייט יעצט צו ענדיגן וואס דף תורה, ווי מ'האלט, און מ'האלט, ווייל מ'לערנט דאך, וואס? מ'לערנט דאך 26 פסוקים פון נביא, פון נביא, so האבן מיר ביי פסוק כ ז. האסט עס? so מ'האלט דא אינמיטן וויאזוי דער נביא זאגט פאר אים, פאר דער קעניג, אז אדוניהו האלט איין קעניגן דא און עס איז נישט יושר. so זאגט ער, מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, אויב דאס איז פונעם קעניג וויל זיין די זאך, ולא ידעת את עבדך, און דאס איז שוין דיר געווען עבד מי ישב על כסא אדוני המלך אחריו, ווער וועט זיצן אויפן שטוהל פונעם אדוני המלך נאך דעם, נאכן נאך די לעבן פון דוד. ויען המלך דוד, און דוד דער קעניג האט געענטפערט, ויאמר ער האט געזאגט קראו לי בת שבע, רוף מיך בת שבע, ותבא איז זי געקומען לפני המלך פארן קעניג, ותעמוד לפני המלך איז זי געשטאנען פארן קעניג. וישבע המלך, און דער מלך האט געשוואוירן ויאמר און ער האט געזאגט, חי השם, איך שווער אין דעם נאמען פונעם אייבערשטן, אשר פדה את נפשי מכל צרה, וואס האט מיך אויסגעלייזט פון אלע צרות, כי כאשר נשבעתי לך בהשם אלוקי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחרי, שלמה דיין זון וועט קעניגן נאך מיר, והוא ישב על כסאי תחתיו, און ער וועט זיצן אויף מיין שטוהל אונטער מיר, כי כן אעשה היום הזה, אזוי וועל איך טון היינטיגן טאג. ותקע האט זיך געקניט, בת שבע אפיים. ארץ, אויפן ערד, והשתחו למלך, זיך געבוקט צום קעניג, ותאמר האט געזאגט, יחי אדוני המלך דוד לעולם, יחי! יחי אדוני המלך לעולם דוד, יחי! יחי אדוני המלך דוד לעולם. און גייט גייט מען אריין אין משנה וואס איז אותיות נשמה, און טאקע הערט מען היינט נאכאמאל אינזין האבן די נשמה פון די היינטיגע יארצייט לעילוי נשמת ר' משה יודא לייב בן רבי חיים מעכל. הלכות מקוואות especially איז א זאך וואס מען נוצט פאר צו לערנען אויף לטובת פאר נשמה. און again וויבאלד ס'איז הלכות מקוואות און איך בין נישט אזוי בקי אין עס, און איך אויב יא וואלט מען געדארפט נעמען אסאך צייט עס מסביר זיין, און זאל מען זיך צויאגן ווייל די עולם איז שוין גיין דאווענען. so יא מען גייט אריינגיין צו די זוי זייער צומישט, הא? איין מקדם מיכאל בתורה. ווען מען לערנט דארף מען וויסן יעצט איז פרייטאג, פרשת חיי שרה, no questions asked. א מעיין, א מעיין, שהעבירו על גבי השוקת. וואס מען האט עס דורכגעפירט דורך א בעקן, ס'איז א כלי, נישט אויסגעהאקט אין פעלז און שטיין, א פסול, ס'מאכט עס פסול, העבירו על גבי שפה כל שהוא כשר חוצה לה, שהמעיין מטהר בכל שהוא, העבירו על גבי בריכה והפסיקה, הרי כמקווה, חזר והמשיכה, פסול לזבים ולמצורעים ולקדש מהם מי חטאת, עד שידע שיצאו ראשונים. משנה בית, העבירו על גבי כלים על גבי הספסל, רבי יהודה אומר הרי היא כמו שהיה, רבי יוסי אומר הרי היא כמקווה, ובלבד שלא יטביל על גבי הספסל. נא נא, דאס שוין נישט. משנה ג', מעיין שימשך כנדל, okay, ריבו עליו והמשיכו, הרי כמו שהיה, היה עומד וריבו עליו והמשיכו, שוב למקווה ולטהר באשבורן. אנדערע מעשה, וואס איז אשבורן? א אשבורן. ווען די וואסער שטייט, okay. איך האף אז מיר מאכן חברותות איבערגיין געהעריג, און נאכדעם קען דאס מיך פארהערן. שוב למקווה לטהר באשבורן. ולמעיין להטביל בו בכל שהיא. ארבעט יעצט מאל? יא. כל הים, משנה ד', כל הים כמקווה, אלע ימים זענען אזוי ווי א מקווה, ס'איז גוט צו וויסן די אלע הלכות, שנאמר, למקווה המים קראו ימים, דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, רבי יהודה אומר נישט אלע ימים, הים הגדול, די אוקיינוס, אוקיינוס איז די לשון ocean, וויאזוי spell ט מען ocean? O-C-E-A-N, יא? אוקיאן, אוקיינוס, אוקיינוס קומט פון אוקיאן, אוקיאן, אוקיאן איז ocean, אוסיאן, אונז רופן עס ocean אבער זיי קענען עס נישט, עכט איז עס אוקיאן, אוקיינוס. וואס? יעדע וואסער כשר? ערשט לויט די ערשטע פשט איז אלע ימים זענען כשר. וואס? יא, ווייל ים אוקיינוס איז געווען פון ים בראשית בראשית, אבער עכט זענען אלע ימים אזוי. רבי יוחנן הים הגדול כמקווה לא נאמר ים אלא שיש מן הים הרבה. רבי יוסי אומר כל הימים מטהרין בזוחלין ופסירין לזבים למצורעים ולקדש מהם מי חטאת. משנה ה' הזוחלין כמעיין והנוטפים כמקווה. העיד רב צדוק על הזוחלין שרבי על הנוטפים שהם כשרים. ונוטפים שעשאן זוחלין סומך אפילו מקל אפילו קנה אפילו זב וזבה יורה וטובל דברי רבי יהודה רבי רבי יוסי אומר כל דבר שמקבל טומאה אין מזכירין בו. משנה ו' גל שנתלש בו א א א wave שנתלש בו, ס'איז געגעבן א ריזיגע wave, שטייסט ביי די beach, און ס'קומט א ריזיגע א wave, און די wave האט אין זיך 40 סאה, און ס'געט א jump ארויף אויף דיך, so ביסט געווען אין 40 סאה, באט דו ביסט נישט אריין אין די מקווה, די מקווה איז אריין אין דיך. יא, ארבעים סאה, ונפל על האדם, ס'איז אראפגעפאלן אויפן מענטש, ועל הכלים אדער אויף כלים וואס מ'דארף טובל'ן, טהורם, ווערט עס גערייניגט. ווייל ס'האט אין זיך מ' סאה און ס'האט די גאנצע זאך. כל מקום שיש בו ארבעים סאה, טובל'ן און מטביל'ן קען מען טובל'ן און מ'קען איינטונקען. מטביל'ן בחריצן, ס'איז דא different מינע קריצן, different מינע גריבן, יא? למשל חריצן איז פיר קארנדיגע גריבן. ובנעיצים איז שיפע גריבער, ס'איז אונטן שמאל, ס'איז אויבן ברייט. ובפרסי חמור, די אייזלעך פלעגן פלעגן לויפן, יא, און זיי האבן געלאזט אזעלכע לעכער אין די roads. און אמאל די לאך איז געווען אזוי ברייט אז ס'איז אריינגעפאלן פופציג פערציג סאה דארטן, און דו גייסט אריין דארטן טובל'סט דיך און ס'איז כשר אויף רעגן וואסער, האסט א געהעריגע מקווה. המעורבת בבקעה, אדער ס'איז פארבינדען מיט מיט א טאל, בית שמאי אומרים מטבילין בחרדלית, ובית הלל אומרים אין מטבילין, און מודים שהיא גודר שהיא גודר כלים, אז מ'קען פארצוימען מיט כלים, וטובל בהם וטובל בהם, וכלים שגודר בהם לא הוטבלו. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת נדה דף י"ג עמוד ב', תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט הגרים והמשחקים בתינוקות מעכבין את המשיח, די גרים און די וואס שפילן זיך מיט קינדער זענען מעכב די משיח, זיי האלטן צוריק משיח. בשלמא גרים, זאגט די גמרא, מילא די וואס זענען גרים, כדרב חלבאי, דאמר רב חלבאי, קשין גרים לישראל כספחת, אז גרים זענען שווער פאר אידן אזוי ווי א קרעץ. וואס עס sound זייער negative וואס הייסט גרים, ס'איז זייער וואוילע גרים, נאר ס'איז דא אסאך פשטים, תוס' איז מסביר נאך פשטים, אז גרים איז דא צוויי זאכן, קודם כל גרים זענען זייער פרום, זיי נעמען זיי follow ן די book פונקטליך, אונז וואקסט מיר אויף, וואס האט מען געזען מיין טאטע, וואס האט מען געזען זיי, מ'איז מייקל אויף דעם איז דא ענינים, אויף דעם איז דא זאכן, ווייסט מען, זיי זעען איינער שמועסט ביים דאווענען זיי שרייען זיי מאכן, און זיי מאכן אונז אויסקוקן שלעכט, ווייל א גר איז אזוי אין א high level, אזוי זאגט רבי אברהם הגר זאגט אין בעל תוספות, זיי זענען אזוי perfect, זיי try ען צו זיין אזוי perfect און follow ן די book, זיי מאכן אונז אויסקוקן שלעכט, ממילא האלט עס צוריק די גאולה. אנדערע זאך איז, אנדערע פשט איז, אז וויבאלד ס'איז דא אזויפיל מצוות ואהבתם את הגר, 38 מאל אין די תורה וואס שטייט, מען דארף ליב האבן א גר, מען דארף ליב האבן א גר, ממילא, עס איז געלייגט אריין אויף זייער אסאך pressure, און און מען קען נישט, איינמאל מען האט חלילה עובר אויף דעם, האלט מען צוריק די משיח אויכעט. so עס מיינט דאס איז איינע, און נאכדעם דא אויף א אנדערע אופן, סתם אזוי אז אז ס'איז א נישט אין שבת גערעדט, עס איז יא. אלע, ס'דא נאך אסאך פשטים, מ'קען אריינקוקן איבעראל. דאס מילא דאס אז דו ווילסט מיר זאגן אז די גרים האלטן צוריק משיח וועגן דעם פיין. אלא משחקים בתינוקות מאי, פון וואס רעדסטו דו וואס שפילן מיט די קינדער? אילימא משכב זכר, בני סקילה נינהו, איינער וואס טוט אזעלכע מינע זאכן, איז דאס האלט צוריק משיח? סאך ערגער, ס'קומט זיך אים סקילה, דו ביסט משוגע? דו touch ט, דו ביסט געפאלן פון קאפ? אלא דרך אברים, אז נישט געווען ממש משכב זכר, עס איז געווען אויף אזא level, עס איז געווען נאר אזא אופן פון, ער שפילט זיך נאר אזוי, בני מבול נינהו, אזא איינער דיך ברענגט אזוי ווי א מבול, נאך ערגער, עס איז נאך אויך אזוי שלעכט, אלא דנסיבי קטנות, מענטשן האבן חתונה מיט יונגע פרויען, דלא בנות אילידי, זיי קענען נאכנישט האבן קיין קינדער, זיי זענען נאך זייער יונג, ממילא דארף מען ווארטן ווילאנג זיי זיין גענוג אלט צו האבן קינדער, האלטסטו צוריק יעצט משיח פארוואס? דאמר רבי יוסי רבי יוסי זאגט אין בן דוד בא, דא בן דוד וועט נישט קומען עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, ווילאנג די נשמות אלע נשמות פון גוף גייען זיך וועלן וועלן ארויס וועלן ווערן developed דא, און וויבאלד זי נאך די קינדער זענען נאך נישט ready, איז מילא מיר דארפן ווארטן ווילאנג די נשמות שבגוף וועלן ארויסקומען, האלטסטו אפ משיח, שנאמר כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. אבער איך האב עס שנעל דורכגעזאגט דא, אבער ס'איז א וויכטיגע זאך דאס, ווייל ס'איז דא sick מענטשן אויף די וועלט, און ס'איז דא קראנקע מענטשן אויף די וועלט, און זיי זענען worse than worse, because דא שטייט אז זיי האלטן צוריק משיח, אבער זיי האלטן צוריק אסאך מער ווי משיח, זיי destroy ען lives, ווייל מענטשן וואס זיי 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 טוען אזעלכע זאכן, צו עס זאל זיין פאר קינדער, צו עס זאל זיין פאר בחורים, צו עס זאל זיין, און במילא וואס געשענט איז אז זיי destroy ען, זיי זיי נעמען דאס קינד וואס איז innocent, און א אומשולדיג קינד וואס האט דאך קיינמאל נישט טועם געווען קיין טעם חטא, און זיי מאכן דאס קינד sick אויכעט, because אסאך מאל די קינד אליינס הייבט אן צו מיינען אז דאס איז א נארמאלע זאך, און הייבט אן צו ווערן אזוי. so דאס זאגט ער דאס איז די ערגסטע זאך, דאס איז נאך אסאך ערגער, ס'קומט זיך אויף זאכן אין סקילה, און ס'קומט זיך אויף זיי זענען בני מבול נינהו, זיי זענען ממש די ערגסטע אויף די ערגסט, so במילא פון רעדט מען אפילו נישט פון דעם, נאר די גמרא וואס האט געמיינט צו זאגן די מעכב משיח, דאס מיינט מען צו זאגן סתם איינער וואס האט חתונה מיט א יונגע מיידל וואס קען נאכנישט האבן קיין קינדער, מען זאל אייביג קענען זען אז מען זאל חתונה מיט א מיידל וואס קען שוין האבן קינדער, וואס קען האבן דאס, און דאס זאל נישט מעכב זיין די גאולה. יעצט גייט מען לערנען אין זוהר הקדוש. תא חזי קום און זע, בשעתא דישראל מברכין ומזמנין להאי סוכת שלום, ווען די אידן קומען פרייטאג צו נאכטס און מען גייט הפורס סוכת שלום עלינו, אונז האבן שוין פאריגע וואך גערעדט פון דעם, יא? זאגט ער דא נאך א זאך, סוכת שלום איז נאך א נאמען פארן אייבערשטן, פאר שכינה, סוכת שלום איז אזא השראת השכינה וואס קומט אראפ אויף שבת, וואס דאס protect עס נעמט איבער, וועגן דעם בעט מען נישט פאר קיין שמירה האט מען פאריגע וואך גערעדט, עס קומט א סוכת שלום, spread א whole new energy, די clouds אויף שבת קומט אריין אין שבת, און דאס נעמט איבער דא. וואס געשענט איז, עס שפירט די קדושה, עס איז א נייע הויז, וואס איז א הייליגע הויז וואס קומט פאר שבת, ואמרי, און מען זאגט הפורש סוכת שלום, כדין קדושתא עילאה נחתא, דעמאלטס קומט א הייליגע, עס רוהט א הייליגע קדושה פון אויבן, ופריסא גדפהא, און פארשפרייט אירע wings, עלי דישראל, די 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 wings גייט איבער איבער גאנץ כלל ישראל און ס'איז און ס'איז hug ט כלל ישראל מכסה לן כאם הבנין און דעקט איבער די פליגלעך כביכול אזוי ווי א מאמע וואס באשיצט די קינדער. וכל זינין בישין און אלע שלעכטע זאכן איז כנישא מעלמא אלע אלע גייען אוועק פון די וועלט אלע שלעכטע זאכן גייען אוועק פון די וועלט ויתבי ישראל תחות קדושתא דמריהם און די אידישע קינדער זענען אונטער יעצט די אייבערשטנ'ס האנט אין די אייבערשטער'ס שויס, מען איז אויפן אייבערשטנ'ס, מען רוהט מיט די אייבערשטער, און כדין דא, און וכדין דעמאלטס דא סוכת שלום, דער סוכת שלום וואס איז די שכינה, וואס איז די יהב נשמתא חדתא לבנאה, עס ברענגט אלע נייע נשמות ברענגט עס אויף די וועלט, וואס אונז רופן נשמה יתירה, און ער געבט עס אויס פאר די פאר די מענטש, יעדער איינער באקומט נשמה יתירות, מאי טעמא, פארוואס עפעס, בגין דבי נשמתין שריין, ווייל דארטן דער סוכת שלום, דארטן רוען די אלע נשמות. און במילא ווען ס'קומט און ס'געט און ס'קומט אראפ מיט אלע פליגלען און ס'בייגט זיך און ס'קאווערט די כלל ישראל, דעמאלטס. ומינייהו נפקי און פון זיי און פון דעם פון די סוכת שלום קומט ארויס די אלע נשמות וכיוון דשריא פרישת כתפאה און ווען ס'רוהט און ס'שפרייט אויס אירע פליגלעך על בניה אויף אירע קינדער אריקת נשמתין חדתין לכל חד וחד געבט עס אונז משפיע נייע נשמות פאר יעדן איינעם. צו אמר רבי שמעון נאך האט רבי שמעון געזאגט על דא תנינן שבת דוגמא דעלמא דאתי אז ס'האט מען געלערנט אז שבת איז זייער גלייך צו די עולם הבא, ווייל אונז זאגן מיר אייביג מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, זעט מען אז שבת מנוחה איז אזוי ווי עולם הבא, ס'איז מעין, ס'איז נישט אז די זעלבע, but ס'איז א מעין פון עולם הבא, דא אי והכא הוא ודאי, ווייל ס'איז אזוי ענליך, דאס איז דאס איז זיכער, ווייל דא שמיטה ויובל דוגמא דא בדא, אזוי ווי שמיטה איז יעדע 7 טעג, יובל איז יעדע 7 מאל 7. so זיי האבן א ענליכקייט, ס'איז נישט די זעלבע, but יובל און שמיטה האבן א ענליכקייט, זיי האבן די זעלבע מין idea, אז נאך 7, די expression פון 7 געבט עס א קומען. די זעלבע זאך די 7 טעג, נאך 6 טעג, די זיבעטע טאג, איז אויך א בחינה פון עולם הבא. ושבת ועלמא דאתי הכי, שבת און עולם הבא זענען אויך אזוי ענליך, אזוי ווי יובל און שמיטה איז ענליך, די זעלבע זאך איז שבת און עולם הבא ענליך. והיא תוספת די נשמה, די, דאס, דאס, דאס צוגעגעבן די נשמה פאר די אידן, מרזא דזכור קא אתיא, דאס לערנט מען ארויס פון זכור את יום השבת, דאס קומט ארויס פון די secret פון דארטן, על האי סוכת שלום, אויף דעם וואס ווערט אנגערופן סוכת שלום, פון דארט קומט ארויס דעם דער secret, דנטיל מעלמא דאתי, וואס עס קומט פון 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 יענע וועלט פון מידת הבינה, ודא תוספת יהבת לעמא קדישא, און דאס ברענגט צו פאר די עם ישראל קדושה פאר יעדן איינעם וואס באקומט די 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 נשמה יתירה, והיא תוספת מיט די מיט די וואס מען באקומט נאך א נשמה די נשמה יתירה, חדאן, מען פרייט זיך מיט דעם, ואתנשי מנייהו כל מילין דחול, און מען פארגעסט פון אלע פון אלע וואכעדיגע זאכן, וכל צער און אלע צרות, וכל אוקין און וכל אלע צער און אלע צרות, כמו דאת אמר אזוי ווי שטייט ביום מניח השם לך מעצבך ומרגזך ומעבודה קשה, ווען דער אייבערשטער רוהט, און דעמאלטס נעמט ער אוועק פון דיך דיין sadness און דיין ברוגז, דיין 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 כעס און עבודה קשה פון די שווערע ארבעט. איז מען רוהט, ס'איז שבת קומט רוה. אזוי ווי איך געדענק איך האב אמאל געטראפן עפעס א א רוסישער איד א ביליאנער, און ער האט געזאגט, ער האט געזאגט אז ס'קומט, ער האט, די government לויפט אים נאך פאר millions of euros, hundreds of millions of euros, און ער לעבט אין anxiety א גאנצע וואך. און ווען געווארן נתקרב צו אידישקייט איז ער געוואר געווארן די secret אז ס'קומט שבת קען ער נישט טראכטן פון די אלע זאכן, שבת איז נישט דא די אלע זאכן, שבת גייט אוועק די אלע די אלע רוגזין און עבודה קשה די אלע זאכן גייט אוועק, so ס'קומט שבת וואס טו איך זאג איך, למעשה אזויפיל לויפט מיר נאך אלץ נאך וואס טו איך, before שבת I take shower זאגט ער, און ווען I take shower I take big black garbage bag און I put all the trouble in there און I make big tie און ער זעט השם you take all my trouble דו נעם עס פון מיך, איך דארף עס נישט, איך בין דאך חבר שבת. פרעג איך אים, so tell me what you do מוצאי שבת? זאגט ער, מוצאי שבת, I get it back, but you know who I get it back from? From the hands from השם. איך באקום עס פון די האנט פונעם אייבערשטן. ס'איז נישט קיין צרה מער, ס'איז מער נישט קיין שלעכטע זאך, איך באקום עס פון די האנט פון די אייבערשטער. ס'איז א מורא'דיגע פערספעקטיוו וואס האט אריינגעגעבן, וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז מיר רואיגער געווארן די גאנצע לעבן. ווייל ביז דינסטאג האט ער עס נאך פונעם אייבערשטן און מיטוואך כאפט ער אזוי, און דאנערשטאג ווייסט ער עס קומט שוין באלד די shower, און ס'איז מסודר, ס'איז מורא'דיג. די אידן לעבן מיט אזא מתנה אז ס'קומט דער שבת דער פורס סוכת שלום. און בלילי דשבת זאגט דער הייליגער זוהר אז פרייטאג צו נאכט בשבת ביינאכט בעי בר נש לאטעמא מכולא, מ'זאל טועם זיין פון אלע מאכלים וואס מ'האט דארט, וועגן דעם מען עסט ביי א סעודה צו זען אפילו מ'איז הונגעריג, אפילו מ'איז נישט הונגעריג, מ'איז שוין זאט, נעמט מען איין פערטל, מ'זאגט כבוד שבת קודש. דא איז מקור, ווייל מען זאל עסן, מען זאל טועם זיין פון אלעם. בגין לאחזאה להאי סוכת שלום, צו ווייזן אז דאס איז סוכת שלום מכולא אתכלילת, אז דער סוכת שלום, דער שכינה, איז פון, ברענגט אריין אלעם שפע, במילא זאל מען פון יעדע זאך נעמען. ובלבד דלא יפקיר מאכלא חדא ליומא, מען זאל איבערלאזן א special עסן פאר פאר די נעקסטן טאג, פאר די נעקסטן טאג איז סעודה, זאל מען אויך איבערלאזן. ואית דאמרי ס'דא וואס זאגן תרין, מען זאל לאזן צוויי מאכלים, לתרין סעודתא אחרינא דיומא, אז מ'זאל נישט פעלן פון צוויי סעודות נאך צוויי סעודות ושפיר און דאס איז א גוטע זאך צו טון. וכל שכן אי סליק יתיר ליומא, טאמער מ'האט אנגעגרייט נאך מער מאכלים פאר שבת, יוכל למיטעם המאכל אחרינא מ'קען טועם זיין נאך מאכלים פון שבת און ס'פעלט נישט גארנישט פאר די סעודה פון די טאג. ולזעירי בתריה תשבילין סגיא, און צו מאכן ווייניגער ווי צוויי תבלינים איז גענוג, ואוקמוה לחבריא, און מ'האט שוין באשטעטיגט די חבריא אז ס'איז א גוטע זאך. איז ממילא ווען ס'קומט שבת קודש ווייסט מען אז ס'איז peace וואס נעמט אונז ארום, וואס ס'איז נישטא קיין שלעכטיגקייטן, נאך מער אונז האבן נאך א נשמה יתירה, און ממילא וועגן דעם עסט מען, וועגן דעם איז כאטשיג בעצם די question איז, א נשמה דארף דאך נישט קיין עסן, די גוף דארף עסן, איז ווי קומט דא דא? נאר וויבאלד די נשמה ווערט דא אזוי. אזוי אין אזא מין גוטע mood אזוי ווי מ'זאגט כביכול, אז די אפילו די גוף קען זיך אויך מיטפרייען און יעדע זאך ווערט elevated אין א spiritual זאך, so יעדע שטיקל קוגל איז מער נישט קיין שטיקל קוגל, ס'איז לכבוד שבת קודש, ס'איז פאר די נשמה, אלעס גייט פאר די נשמה. ס'איז א מורא'דיגע phenomenon וואס אונז האמער, אז איין טאג א וואך האבן אונז אזא מין יום טוב, וואס אונז קען מיר connect ן צו אזעלכע הייליגקייטן, אז ממש אונז לעבן א עולם הבא'דיגע לעבן, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, כל המתענגים בו, יזכה יזכה לרוב שמחה, דאס איז המתענגים בו, יזכה לרוב שמחה, כל המתענגים בו, יזכה יזכה לרוב שמחה, כל המתענגים, קומט מיט, יזכה לרוב שמחה, איי איי איי, מחבלי משיח יצאו ללבו, מחבלי משיח יצאו ללבו, צמח ונשיא גוים ואנוכי מחבלי משיח ונשיא צמח ונשיא גוים ואנוכי. ווען מען לערנט זוהר, מען לערנט אלע זאכן, פארשטייט מען בעסער די זמירות, מען פארשטייט בעסער וואס דא גייט פאר, עס איז א situation, עס איז א phenomenon, עס איז נישט סתם אזא ניגון, א poem, א פיוט וואס מען האט געמאכט, ס'איז אלעס ליגט אין דעם שטארקע זאכן, אז אונז לעבן מיר דאס, we are part of it, אונז זעמער part פון די story, אונז זעמער part, אונז זעמער די actors אין די movie, ס'איז unbelievable, thank you השם. okay, יעצט גייען מיר לערנען הלכה, רמב"ם, הלכות יסודי התורה. וואו, אזא energetic פרייטאג צופרי האב איך שוין לאנג נישט געהאט. זאגט די הייליגע הלכה די רמב"ם, הלכות יסודי התורה פרק ה, ווייטער הלכות קידוש השם, וכן, אם דקדק החכם על עצמו ועוד הביע בנחת הבריות, געדענקסט נעכטן האבן מיר גערעדט אז מען דארף מדקדק זיין אז א מענטש וואס איז respected מענטש זאל נישט זיין קיין וויאזוי? יא, זיי נישט קיין שלעכטע מענטש, זיי א גוטער מענטש. ועוד דיבורו, און טאמער איינער וואס איינער א חכם וואס איז מדקדק אויף זיך, ער זאל זיין nice אייביג, זאל רעדן שיין בנחת עם הבריות, ודעתו מעורבת עמהם, און זאל קענען זיך, ער זאל קענען זיין, זיך פארשטיין, מענטשן זאלן זיך מיט אים קענען אויסקומען, און מקבל און זאל מקבל זיין יעדן איינעם בסבר פנים יפות, יעדן איינעם געבן א שמייכל, זיין nice צו יעדן, ונעלב מהם ואינו עולבים, מכבד לערנען זיין מלחם, ואפילו לא מקילין לו, אפילו די וואס מאכן אים גרינגשעצן, ונושא ונותן באמונה, און מען deal ט מיט אים באמונה, ולא ירבה באריכות עם הארץ בשעת'ן, מען זיצט נישט מקלט און שפט צו לאנג מיט סתם plain דא און ליידיגקייטן, ולא יראה תמיד אלא עוסק בתורה, מען זעט נאר געווענליך אז ער אדער זיצט און לערנט, עטוף בציצית אדער ארום מיט טלית, מוכתר בתפילין האט ער תפילין תפילין, ועושה בכל מעשיו לפנים משורת הדין, ווי ער קען טוט ער משורת הדין, והוא שלא יתרחק הרבה ולא ישתומם. עד שימצא זאל זיך נישט דערווייטערן צופיל און פארהוילן און נעלם ווערן, עד שימצא הכל מקלסין אותו ואוהבין אותו ומתאווין למעשיו, הרי זה קידוש את השם, דאס מאכט ער א קידוש השם, ועליו הכתוב אומר, ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר, דו ביסט דער איד מיט וועם איך בארים זיך געפערליך שטארק. זאגט די הלכה איסור מחיקת השם, סעיף ב', כל המאבד שם מן השמות הקדושים הטהורים, איינער וואס איז חס ושלום מעקט אויס איינע א נאמען פון די הייליגע טהור'ע נעמען שנקרא בהם הקדוש ברוך הוא וואס די אייבערשטער ווערט אנגערופן אין זיי, לוקה מן התורה, קומט באקומט א מלקות מן התורה, שהרי הוא אומר ביי עבודה זרה, אונז האבן געלערנט די הלכות ביי עבודה זרה, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא, לא תעשון כן לה' אלקיכם, ווען דו גייסט פארלענדען די עבודה זרות, אבער דאס זאלסטו נישט טון פאר די אייבערשטער'ס נאמען, וועלכע נעמען איז די אייבערשטער'ס נאמען? סעיף ג', ושבעה שמות הם, ס'איז דא זיבן נעמען, השם הנכתב, דאס אונז ווייסן מיר י' קי ו' קי, והוא השם המפורש, דאס איז די נאמען וואס איז מפורש, או הנכתב, דאס וואס מ'שרייבט, אדנ, א' ד' נ' י', וקל, ואלוקה, ואלוקים, ואקיה, ושקי, וצבקות, וועגן דעם זאגט מען אייביג די ק ק ק לייגט מען צו, אז מ'זאל נישט זאגן דאס, מ'זאל נישט שרייבן דאס, ווייל אויב זאגט מען עס יא איז עס א שם קדוש און שם טהור. כל המוחק אפילו אות אחת משבע שמות אלו, איינער וואס מעקט אויס אפילו איינע פון די נעמען, לוקה, קומט זיך מלקות. זאגט די הייליגע מוסר, רוקח, הלכות חסידות שורש ענווה, אם יעשה בעבודת הבורא במידות טובות יהיה נכנע, מען זאל זיין בהכנעה, וידמה לו מעט ממה שיחייב לו, וימחל למי שדיבר רעות ממנו, זיי מוחל פאר די וואס האבן גערעדט מיט אים שלעכטס, וידבר מרים ואהרן במשה, ומשה משה אנא משה, זעסט איך האב מיר גערעדט קעגן משה, און א מינוט שפעטער שטייט אז משה איז געווען א עניו מאוד, שמחל להם מיד, האט זיך גלייך מוחל געווען, והניח הגאוות. ער זאל אפלאזן די גרויסקייט פון זיין הארץ און זיך נישט גרויס האלטן, כאהרן כהן גדול ונביא, וכתיב, אפילו געווען א גרויסער כהן, א גרויסער גדול הדור, והרים את הדשן להשפיל עצמו, ער האט זיך משפיל געווען להסיר גבהותו, א גודל מעלתו, כדכתיב וואס עס שטייט ותרא המלך, דוד, ער האט געזען ווי דוד, מפזר את המכרכר לפני השם, ער מאכט קאלער, מאכט roll, ער מאכט tumble sauces פאר די ארון השם, דוד המלך, דוד המלך, דו ביסט דאך מלך הדור, ער האט, ווייל כבוד הבורא יקום על להכרית, דארט איז די מעשה געווען אז זיין ווייב האט האט געזאגט, דוד, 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 דו מאכסט tumble sauces דא? דו האסט זיך נישט געמאכט גענוג. פארן באשעפער? איך האב נישט געמאכט גענוג, איך דארף גיין ווייטער, איך דארף גיין נאך מער. ולכבוד הבורא, אויף לכבוד הבורא, לכבוד באשעפער זאל מען זיך נישט האלטן קליין, פלוצלינג האלט דיך נישט קליין, נאר וואס דען, ווען עס קומט צו כבוד השם, כבוד השם, יקום מן הרשעים, זאל נקמה נעמען פון די רשעים, אזוי ווי דוד המלך געזאגט, להכרית מעיר השם כל פועלי און, השם לא גבה ליבי ולא רמי עיני, ויצל אשר מיד עושקו, ער זאל ראטעווען א געגאזלטן פון דעם מענטש וואס בארויבט אים, אזוי שטייט אין פסוק ויהי דוד עושה משפט, justice איז justice, ויצוה לעשות הדבר הישר, ער זאל אים אנזאגן צו טון די ריכטיגע זאך, ויתחבר עמהם, ער זאל באהעפטן מיט זיי און די גוטע מיט די גלייכע מענטשן, ווי שטייט חבר אני לכל אשר יראוך, די אלע וואס האבן דיך ליב מיט מורא. ויזהר מן הרע שיש בידו ובלשונו, ער זאל זיך אפהיטן פון די שלעכטס וואס איז אין זיין האנט און אין זיין צונג, ויתוודה זיך מתוודה זיין אויף זיינע זינד, ווי עס שטייט אין פסוק חטאתי אודיעך, מיינע זינד וועל איך דיך לאזן וויסן, אלמדה פושעים דרכיך, איך וועל לערנען דיינע וועגן צו די זינדיגער זאלן תשובה טון, וינקום כפי יכולת לבער הרעים, זאלן זיך קומען נעמען וויפיל ס'איז נאר מעגליך אויסצוראטן די שלעכטן און דערמיט וועט ער זוכה זיין אז דער חסד זאל אים ביישטיין פאר זיינע אלע דורות שפעטער, אזוי ווי שטייט ביי פנחס, ויעמד פנחס, ויפלל, ער האט זיך אויפגעשטעלט און גע'משפט ותעצר המגפה, און דורך דעם איז געווארן אפגעהאלטן די מגפה, ותחשב לו שטייט שפעטער דארטן אז דער אייבערשטער האט עס גערעכנט פאר אים לצדקה, פאר א צדקה לדור ודור עד עולם, פאר אלע דורות ביז אייביג, א גוט שבת.